Kui 1933. aastal avaldas Elmar Muuk oma väikese õigekirjutuse sõnaraamatu, siis osutus see bestselleriks, sest seda avaldati peaaegu iga aasta ja palju sageli täiendatud trükina. Nii et ja esimeses väljaandes olid Elmar Muugil olemas ka kohanimed ja kohanimed on olnud ka kõigis järgnevates õigekirjutuse sõnaraamatutes, välja arvatud 1953. aasta nõukogulikus väikeses õigekirjutuse sõnaraamatus, kus lihtsalt parasjagu oli suur vaidlus käimas kohanimede kirjapildi üle, nii et see oli ainus erand. Ja seetõttu ma räägin kõigepealt nendel teemadel, nagu te siin näete. Kõigepealt siis valik ja maht. Ehk siis sellesse sõnaraamatusse mahub nüüd rohkem kohanimesid kui iial varem. Kui seni on olnud umbes 4500 või natuke rohkem, siis nüüd see maht kasvab selle tõttu eeskätt, et sinna on otsustatud võtta kõik Eesti ametlikud asulad, mida on siis Eestis umbes 4500 ja nendest muidugi korduvad nimed jäävad ühe kirjaga sisse, seetõttu neid on tegelikult vähem. See 4300 on tegelikult laest võetud arv, et see ei ole praegu selgelt mõõdetav, aga ta on umbes selles suurusjärgus. Ja samuti on umbes 3000 väliskohanime, milles on siis esitatud kõik riigid ja peaaegu kõik pealinnad. Kui nüüd kuidagi iseloomustada seda valiku muudatust, mis on toimunud või toimumas pärast eelmise sõnaraamatu ilmumist, siis ütleme nii, et vähem ida, rohkem läänt, aga tähendab tegelikult seda, et need ida nimed on ka kõik alles ühendsõnastikus, nii et nad kuskil ära ei kao. Lihtsalt tõssi ei jõua. Iga keelekasutaja on muidugi vaba valima oma eelistust, kui on nime variante ja see on tema otsustada, aga sellele, kes soovib järgida koostajate eelistust, on siis niisugune juhis põhimärksõna eraldamiseks või eristamiseks antud. Et kui selleks põhinimeks on kohalik nimi, endonüüm ja need variandid ei ole kohalikud nimed, need on mugandid või ajaloolised nimekujud, siis põhinimi jääb ilma märgendita ja variandid saavad mingi muu märgendi. Aga muudel juhtudel on siis eraldi tähistatud see põhinimi, et oleks kasutajal vajaduse korral selge, kui milline on siis ametlik, mitte ametlik, vaid on siis nii-öelda koostaja eelistus. Aga kui on vormiliselt erinevad sama tüvelised nimed, siis nagu Kanaari saared, Kanaarid, siis ei ole mõtet seda põhimärksõnaga kuidagi määratleda. Aga nüüd jõuame sellise sisulisema ja keerulisema küsimuse juurde, et kuidas me nimesid ja mil määral me saame normida. Et me oleme tavaliselt rääkinud kirjapildist ja morfoloogiast, vormistikust, mis on normitavad, aga nimede puhul on natukene iseäralik ka see, et nimedel on ühist natuke ju terminitega, neil on oluline täpsus ja seetõttu ütleme, kui kirjapilt on selgelt, et see on normitav asi, et meil on vahe ametlikus ja asjaajamises on tehakse vahet eri kirjapiltidel, millel häälduses vahet ei ole, siis häälduse küsimuses ütleme nii, et jah ja ei, et nimed on osalt, hääldus on osalt normitav, osalt mitte. Ja häälduses sõltub käänamine mõnikord, seetõttu on siis see aspekt oluline. Morfoloogia on teine teema, või teine selline suurem normitav valdkond, aga ütleme niimoodi, et nimedes on see omapära, et nimede käänamine on meil eesti keeles küll kõigis käänetes võimalik, aga see, et nimed on ühtlasi täpsed, osutavad keelendid ja nimede käänamine justkui nagu seda natukene hägustab, seetõttu nime olemus iseenesest seda käänamist ei soosi, et me näeme seda probleemi igapäevases keelekasutuses sageli. Aga nüüd, mis puudutab nime tähendust, et siis kõigepealt, mis on nüüd see nime tähendus, et selle üle on ju ka võimalik vaielda, et kui me räägime näiteks Mustamäest kui nimest, mis on selle tähendus, siis minu jaoks on see tähendus see objekt, ehk ta on Tallinna linnaosa ja teatud piirkond, Uus-Elamu-rajoon kunagi. Aga et Mustamäe tähendus on ka etümoloogiline tähendus, ehk siis Mustmägi, see on rahvalik arusaam nime tähendused, aga kui me mõtleme nime tähenduse all just seda objekti, siis on see tähendus oluline, et nimepaneku akt on selle nime suurem oluline tunnus
Ja see on just see, millega luuakse seos nime ja selle objekti vahele, et seda sageli on tegu ametliku nimega. Nii et me siin päris ei pääse sellest tähenduse normimisest ka, et teame, mis selle nime all on mõistetud. Samas on jällegi see, et me nimedega ei ole ka alati, kõik ei ole alati ka ühemõttene. Ma toon selle näite, et kui me räägime Õismäest või nii nagu ma kuulsin oma sugulaselt eelmisel nädalavahetusel Õikast, et siis me tegelikult ei kasuta seda nime õiges tähenduses, sest õige nimi on Väike Õismäe. Sest et on olemas ametlikult ka Õismäe asum, see on Kakumäe poolsaarel selline väike individuaalmajade rajoon, kus see Õismäe nimi algselt paiknes. Siis, kui seda uuselamurajooni planeeriti, siis see Väike Õismäe lihtsalt viidi sealt üle sinna, kus ta praegu on. Nii et siin ei pääse ka tegelikult kasutust mööda ja sageli on kasulik seda ikkagi arvestada. Nüüd jõuame häälduse juurde, et ma räägin vist liiga kiiresti äkki. Eeskätt on siis võõrnimede hääldus ja meil on selline seisukoht olnud keeletoimkonnal hääldusest rääkides, et korrektseks häälduseks piisab Eesti häälikusüsteemi kuuluvatest häälikutest. See on niisugune üldseisukoht, aga kui me vaatame praktikat, siis me võime eristada seal nii-öelda vanu võõrhäälikuid F ja SA, mis on saksa ja vene keele vahendusel eesti keelde kinnistunud ja mis polegi ehk enam võõrad häälikud, sellepärast et me moodustame nendega slängisõnu vahel ja eesti keeles ei ole peaaegu inimesi, kes neid ei oskaks hääldada. Et sellist muganemist nagu fabrik enam ei kujuta ette. Aga nüüd, kui me räägime täna siin palju ka inglise keele mõjust, siis tuleb kahtlemata tunnistada, et meil on tekkimas ka uued võõrhäälikud inglise keele vahendusel, et kui me räägime Northamptonist või Lothianist, et siis me ilmselt peaksime üsna normaalseks, et neid hääldatakse inglise päraselt, võib-olla mitte nii inglise aktsendiga, aga vähemasti need häälikud on siis äratuntavad ja neid võib siis nimetada uuteks võõrhäälikuteks. See on võib-olla mõne jaoks kurvastav, aga see on tõsi, et need häälikud siis vajaksid ka häälduses märkimist ja seda nüüd uus S ka teeb, et ta märgib neid häälikuid täpsemalt kui seni ja need inglise häälikud tulevad sinna sisse. Aga otsemaid tekib kohe uus küsimus, mis me teeme teiste keeltega, see häälik on ka teistes keeltes olemas ja näiteks hispaania keeles on see häälik Hispaanias kasutusel, Ladina-Ameerikas mitte. Ja väikest kõhklust on siin see tekitanud, sest et oleks ka imelik, kui me jätaks selle kuidagi märkimata, aga praegu vähemasti pakuks välja sellise lahenduse, et see teistes keeltes seda häälikut, ütleme nii, tavahääldusse ei annaks, aga paneks märkuse, et näiteks Murssi ja linn, et sobilik on ka hispaaniapärane hääldus Murssi ja kui keegi tahab seda nii hääldada, et siis ei saaks ka hispaania keele oskaja pahandada. Nii, et nüüd on siis natuke raskem küsimus, et kui me ei tea midagi, et kui me nüüd nime või sõna, tsitaatsõna hääldame teisiti, kui see lähtekeeles on, et mis me siis sellega teeksime. Et siin see on retooriline küsimus, et siin sellist õiget vastust ei ole, aga ma kujutan ette, et üks võimalus, mis seda lahendaks, on see, et me ikkagi annaksime selle häälduse nii, nagu ta selles keeles on, aga lisame märkuse, kui see on tõsiselt oluline, et eesti keeles on küll sageli seda nime hääldatud nii ja naa. Ja näiteks ma nüüd räägin nii valesti, et kikendi kökk või kikinde kökk, seda hääldust teavad paljud, et see on tegelikult ka sõnaveebis fikseeritud. Või et selline Rocca al Mare, lühend Rocca al Mare, et see on täiesti reeglipärane või aktsepteeritav hääldus. Et seda tegelikult võiks ka rohkem esindada. Et see on siis nagu teave selle kohta, kuidas nimesid tegelikult hääldatakse. Selle kikendi kökiga või kikinde kökiga on see huvitav asi ka, et kui nüüd vaadata seda tehishäält, mis sõnaveebis neid nimesid vastavalt sellele hääldusele esitab, siis kui täpselt kuulata, siis tegelikult peaks selle häälduse kirja panema mitte K-ga viimase silbi alguses, vaid G-ga, sellepärast et tehishääl hääldab täpselt nii, nagu on kirjutatud kikendi kökk, et mitte kikendi kökk, nagu me tavaliselt oleme harjunud hääldama. Et tegelikult selle häälduse peaks ära parandama G-ks, aga see jällegi tekitab lugejas segadust mingil määral.
Et see on nüüd niisuguste küsimuste jaoks, mis on siis vaieldavad, aga veel raskem teema on tegelikult häälduses prosoodia, ehk siis kuidas me neid hääliku pikkusi ja välteid eesti keeles edasi peame andma. Et pikad vokaalid saavad eesti keeles olla ainult või eeskätt pea- ja kaasrõhulis silbis, aga Lovisa ja Fäier, ungari nime hääldamiseks on eestlasel juba raskusi. Ja veel eriti tore näide on see ungari nimi, mida püüdlikult hääldades peaks ütlema Hoodmäsö Varsarhäi. Seda nüüd eestlasele selgeks õpetada ja kirja panna kuidagi nii, et ta oleks hääldatav. Ma kahtlustan, et see teine variant on Hoodmäsö Varsarhäi on veel võimalik. Seda saab mõnikord kompenseerida nii, et panna täiendav kaasrõhk esimese silbile, kus ungari nimedes rõhk ongi, Vespreem. Aga see on selline raske lahendus, mis tegelikult on subjektiivne kohati ka. Ja siis on ka selline nähtus nagu pikad vokaalid, mida eesti kõrv kuuleb, aga ütleme vastava keele kõneleja ise ei kuule või ei taju. Need on siis meile hästi tuntud Torino või kui me ütleme vene nime Ivanovo, siis me pikendame seda A-d või I-d vastavalt ka, et see on tegelikult uues õssis vastavalt sellele, nagu me kõrv kuuleb või nii, nagu ta on tavaks saanud. Et siis see on uus. Aga kust tulevad eesti keelde välted, et see on nüüd järgmine selline küsimus, kus on võimalik palju vaielda, arutada ja siin on üks näide selle kohta, kuidas on määratud praegu veel välteid kahesilbilistes nimedes, kui ta lõpeb lihtsalt vokaaliga, et siis on teine välde, kui seal on teatud tüüpi sisehäälikud, siis on kolmas välde või Läti ja Soome nimedes kipub meie kõrv kuulma kolmandat väldet, nii et me ütleme mitte Oulu, vaid Oulu või turbe, mitte turbe. Nii et seda tüüpi lahendused võib-olla aitavad ühtlustada seda häälduse esitamise põhimõtteid ka. Aga hääldus jääb paraku selliseks vaieldavaks teemaks. Nüüd jõuame morfoloogia juurde ja see on see, et kohakäänded on kohanimed üks eripära, et me peame teadma või tavaliselt on välja kujunenud see, kas kohanimi on kasutatud sise- või väliskohakäänetes. Ja mis on huvitav on see, et lühike sisse ütlev kohakäändena ei võrdu see, mis tuleks selle tüüpsõna käänamisest, nii nagu ta reegli kohaselt on. Et näiteks kiiu, kui me võtame selle tüüpsõna tubli, siis me ei saaks seda kiidu vormi kuskilt kätte, sest et seda nõrka teed ei tule selles tüves kuskil esile. Või siis näiteks Tartu on sama tüüpsõna, mis aasta, või see sama tüüpis aasta tüüpsõnaga, aga sellesse aasta jääb midagi, ei saa me ütelda, aga sõidame Tartu ja sõidame Pärnu on eesti keeles küll võimalik. Nii et see oli üks silmatorkav vahe, mis kohe kohakäänete normimise või esitamisel silma torkas. Aga ka muud käänded on tegelikult küsitavad teinekord. Näiteks see, et see lõpulised nimed alutaguse, arupealse, osastav kääne, mida kohanimedes küll sageli ei esine, aga siiski on võimalik, kas on alutaguset või alutagust, et seal on see lühem osastav täiesti seni normitud olnud. Aga ta ei tulene nagu otseselt sellest silbitüübist või tüüpsõnast, vaid ta tuleb sellest, et ta on nee-lõpuline sõna algselt ja selle osastav kääne on ST-ga. Või me jõudsime ka päris sellise paradoksini morfoloogia töörühmas, kus võõrnimedes pigem see T-lõpuga osastav on tavaline, siis Porilinna ehk Porit saaksime öelda, aga oma nimedes Pori küla näiteks, Pori tundus, et on ilma teeta. See on niisugune natuke paradoks, aga praegu on selline variant. Ja siis on probleem ka nende tanki ja kandi tüüpi nimede eristamisel, et kui kunagi oli reegel, et need nimed järgivad pikkuse muutus nagu tavalised sõnad nagu kandi, nii ka Taškendi, siis ühel hetkel keeletoimkond otsustas, et see üldreegel peaks ikka kehtima, et ta ei muutu, see hääliku pikkus Norfolki. Ja nüüd on tekkinud vaidlus või arutelu sõna Detroit üle, et kas see on siis Detroiti või Detroiti, et ilmselt tuleb anda mõlemad.
Mida siis järeldasest morfoloogia osast, et kohanimedel alati ei kehti tüüpsõna paradigma järgi käännamine, et ja võiks isegi öelda, et paljud kohanimed moodustavad justkui omaette tüüpsõnaga üksikmalli, millel on siis sellised keeleajalulised sidemed, et kui me läheme Riiga, et siis me seda Riiat või Riia nimest seda G-d ei saa muidu kätte, kui võtame Läti nime Riiga aluseks või siis Viidemannist on antud nime kui Riik, selle linna nimeks nimetav kääne. Ja veel üks huvitav paradoks on see, et kohanimede lühikest sisse ütlevat ei ole võimalik paigutada paradigmasse, et kui te näete seal tabelis neid lühivorme, siis sealt ei tulene kuskilt see automaatse morfoloogia põhimõtte järgi see lühikese sisse ütleva lisahäälik. Et Indrek Hein on teinud küll uskumatu töö, et seda kõike automaatse morfoloogiaga töödelda, aga siin on see programm jõuetu. Igatahes kohanimede morfoloogia vajab omaette uurimist ja siis võiks teha kokkuvõtte, et kohanimede valik uues õssis on mahukam, artikkel samas lihtsama struktuuriga, kasutaja jaoks on eelistused selgemini märgitud, kohanimede normimisel on nii oluline kirjapilt, hääldus, käänamine kui ka tähendus ja hääldust on tarvis sobitada Eesti hääldussüsteemiga nii häältikude kvaliteedi, pikkuse kui ka prosoodia osas. Käänamisel tekib rida erisusi, mida ei esine üldsõnades ja muidugi tuleb tunnistada, et kohanimede sobitamisel on vaja teha mitmesuguseid valikuid, mistõttu see protsess ei ole vaba subjektiivsusest ja siin küll tähtsamaid küsimusi arutab küll keeletoimkond, aga lõpuks jääb see ikkagi koostaja otsustada. Nii et tänan kuulamast. Aitäh, Peeter! Ma teeksin selle küsimuste otsa lahti selle enda küsimusega, et sa mainisid Michelini, mis ei ole küll kuidagi vist kohanimi, mu teada vist, vaid on... No jah, nimed laiemalt, jah. Aga et see küsimus on mind vaevanud sellest hetkest peale, kui Michelini inspektorid Eestis käisid ja andsid esimesed tunnustused tärnid. Ja tekkis kohe arutelu, kas see peaks olema Michelin või Michelin või naljaga pooleks Mihkelin. Ja nüüd mu küsimus on see, et kui me praegu enam ei soovita kasutajale õigeid vorme ja valesid vorme ja me lihtsalt kogume korpusest ja mõni naljahamba seltskond kasutabki Mihkelini hääldust kuidagi millegi pärast. No me ei tea, tegelikult kirjalikult me ei näe, kuidas nad seda hääldavad. Et mida me siis soovitaksime või me ei soovitagi midagi, juhul kui tegelikult minu kui ennekõike prantsuse filoloogi esimese hariduse poolest järgi, minule tekitab õudust kogu see Mihkelin ja Michelin ja kogu see muu jura, et ainuke võimalus on Michelin ikkagi. Aga kas me saame kasutajale siis ikkagi öelda, et mis oleks soovituslikum kui need levinumad väärvormid võib-olla? Me saame kasutajale seda öelda, et tegemist on prantsuskeelse nimega, selle üle keegi ei vaidle, eks ole, ja prantsuse keeles hääldatakse seda nii, nagu sa ütlesid. Ja ma pakun ka, et seda võiks ka fikseerida. Ja siis, kui on tõesti väga levinud selline igapäeva hääldus, mida me ei saa ignoreerida, et siis ta tuleks pigem märkuseks. Ehk siis me ütleme siis, et tark inimene kasutab ise seda nime hääldust, mis ta sealt järeldab, et nii saaks seda teha, et see on... Nii vist on umbes praegu ka kirjas üssi seal meie üssis. Et ma mäletan seda, ja see on nii, et keeleoskajad on loomulikult tähelepanelikumad, et ma mäletan kunagi ühte vestlust ühe saksa filoloogiga, mina rääkisin Leipzigi linnast ja tema kogu aeg parandas mind Leipzigiks seda. Et see on kahtlemata subjektiivne ka mingil määral. Aga palun, Peep. Ja, aitäh, Peeter, väga põnev arutelu ja vajalik kindlasti. Aga võib-olla peaks küsima, et kas kohanimed üldse peavad tingimata õssis ikka olema. Seda enam, et siit sealt artiklist on lugeda ja ettekandest kuulda, et kõik sõnad ikka ei mahu õssi ja et saaks neid üldkeele või kirjakeele, kui osatakse ära defineerida, mis kirjakeel on neid sõnu sinna rohkem paberõssi eelkõige, ma mõtlen, mille maht on piiratud. Et võib-olla piisaks, kui kohanimed on kohanime raamatus eraldi ja olekski asi korras.
Ja ei, see ei ole otseselt minu otsustada, et ma arvan, et see on üks võimalus küll kokku hoida, kui on sõnaraamat vaja paberisse mahutada, et aga nad on 1933. aastast alates olnud, välja arvatud siis õnnetu 1953. Ehk siis me praegu ei vaidle nende nimede üle nii väga palju kui 53. aastal, aga neid võib ka kärpida ka loomulikult, see on ka võimalus. Seal kohanimeraamatus ei ole väliskohanimesid esialgu vähemasti mitte. No jah, siis jäävad inimesed otsima seda. Aga ühendsõnastikus on nad kõik sees, nii et selles mõttes nad ei kao kuhugi. Aitäh, Liina, sul oli ikka küsimus. Aitäh. Ma tahtsin selle häälduse kohta korra küsida veel, et kuidas seda hääldust siis nüüd üles märgitakse, et seal on mingisugune oma selline häälduse märkimise viis või see on teil mõeldud mingi... Ja ei, need on... Mulle tundub, et see ei ole nagu IPA transkriptsioon või midagi taolist, mis võib-olla oleks laiemalt levinud. See on Eesti häälikud märgid välja arvatud siis need võõrhäälikud konkreetselt F ja mitte F, vaid need on siis antud selle levinud märgi kaudu, et... Kas te ei ole kaalunud ka mingit muud viisi? Lihtsalt see tundub mulle tohutult kohmakas ja mõnes mõttes me oleme ju võõrkeele sõnastikest näinud neid igasuguseid IPA lihtsustatud varianti, et miks mitte... Need on küllalt keerulised inimesele, tavainimesele lugeda, et... No nii ja naa, et inglise keele sõnastikust nad ju näevad neid. Vaieldamatult ma korraks kommenteerin vahele, et tegelikult võõrkeele vastetega on seesama probleem, et meil on kord prantsuse keelega IPA, siis mõne keele puhul mitte IPA, ja kohanimede puhul siis ka kuidagi, et me kindlasti peame ühtlustama mingilgi moel seda üssis. Kohanimedes on põhimõtteliselt sama hääldussüsteem nagu tsitaatsõnades, et see on üks ja sama. Ja me oleme tsitaatsõnade puhul nagu harjunud nägema Eesti pärast häälduskirjapilti, et seal ei tohiks väga raske olla neid lugedest, et kui need üksikud häälikud on eraldi tähistatud, siis neid õpib ära, aga need ääd ja ööd, neid ei peaks IPA märkidega vist üldkeele sõnaraamatusse andma, mul on selline tunne. Aga jah, see on ka põnev küsimus. Kas on veel küsimusi? Kristina. Jaa, ma tahtsin küsida seda, et sa mainisid seda kõnesünteesi, kes loeb neid nimesid, et kas selles uues õssi veebi siis õssis on see automaathääldus maha tõmmatud? Et kas neid päris nimesid see... Ei, see oli rohkem tähelepanek õssi kohta, ma õssi kohta ei tea, ma arvan, et seal ei tule hääldust. Aga seal on mõningaid korrektiive vaja teha küll, seda ma panin tähele. Need häälikud ütleb vahel, mida seal ei ole, ütleme, see uuta ta ei häälda, ta ütleb e-uuta ja nõnda edasi. Aga neid saab parandada teatud asendustega. Aitäh, meil on veel aega. Kas on veel küsimusi? Kui ei ole saalis küsimusi ja veebis ka ei ole küsimusi, siis on meil aeg minna lõunapausile. Et me täname veel kord Peetrit.